bod sawl Mari, wyt ti ar mute? Pa mor hir ydw i wedi bod ar mute? Dim ond am chydig bach. OK, right, na I just hanner ail ddechrau. Croeso mawr I chi eto bore yma. So fi yw Mari, dwi'n bennaeth ar Cymorth Cristnogol yng Nghymru. Ac ar ran y tîm, mae'r tîm ar-lein I gyd bore yma yn mannau gwahanol yng Nghymru. Mae'r tîm wedi rhoi y raglen yma at ei gilydd I ni bore yma. Felly ar ran y tîm, hoffwn ddiolch I chi am ymgynnull, ond hefyd diolch I chi hefyd am eich ymgynnull ffyddlon yn yn y gwaith o fewn eich cymunedau, yn dod o pobl at ei gilydd I gefnogi y gwaith Cymorth Cristnogol trwy'r byd. Wrth I ni ddechrau, mae'n amhosib yn dyw I ni anwybyddu digwyddiadau'r diwrnod, digwyddiadau'r byd, a I ni'n cofio'n enwedig pobl Ukraine. So be am I ni just plygu pen yn sydyn mewn gweddi. O ddew ein tarnefol, ni'n torri yn calonnau yn clywed y newyddion am yr ymysodiad ar wlad Ukraine heddiw. O ddew, bydda'n agos at bobl y wlad, dod â cysur a diogelwch, tywys dy heddwch di yn bwerus i'r sefyllfa heddwch bydd yn dod a gwrthdaro I ben yn go sydyn. Gweddiwn yn enw'r Iesu, y strategedd ryfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd a tywyswch heddwch. Amen. Felly mae cyfarfod ni bore yma, ni'n gobeithio gorffen tua chwarter wedi 11, ychydig yn gynharach os medrwn ni. Byddai'n dibynnu ar pa mor chatty yw pawb ar diwedd y cyfarfod. I ni heb cynllunio I gael brec, ond wrth gwrs teimlwch yn rhydd I sefyll fyny a symud I gwmpas, ond ni'n gobeithio byddwch chi'n gallu aros gyda ni tan diwedd y cyfarfod. Yn edrych yn y chat box, mae pobl dyn ni wedi ymgynnull ni wedi dod â cymunedau o'r draws Cymru at ei gilydd bore yma sydd mor wych yn dywe. Llawer ohonoch yn gwirfoddolwyr, gyda gwirfoddolwyr Cymorth Cristnogol trefnyddion yn eich cymunedau, cynrychiolwyr eglwys ac yn gwneud gwaith mor ffantastig a ysbrydoledig I ymwneud pobl â gwaith Cymorth Cristnogol. Mae'r cyfarfod yma bore yma yn un o 2 gyfarfod mae'r tîm wedi gwneud wythnos yma. Buon ni cyfarfod yn gynharach yn yr wythnos hefyd, a mae'n rhan o ail gynhadledd cefnogwyr Cymorth Cristnogol yr un cyntaf oedd y llynedd. Yn anffodus, oedd does dim amser perffaith I ni gynnal cyfarfod fel hwn. Ni'n ymwybodol bod e'n pythefnos masnach 10 ac mae'n hanner tymor hefyd yn dywe. A ni wedi derbyn cwbl o ymddiheriadau a clywed bod rai pobl yn ymuno sesiynau gwahanol y gynhadledd sydd mor wych hefyd. A chi'n gwybod, manteisiwch ar gweddill y raglen heddiw a fory. Felly, allai symud y slaid ymlaen? A dyna ni, neis ac yn araf. Y bore yma, ni'n mynd I gael golwg ar wythnos Cymorth Cristnogol eleni. Ni'n mynd I ymweld â brodyr a chwiorydd sydd yn profi reality yr argyfwng hinsawdd yn Zimbabwe. Ni'n mynd I clywed straeon gan cwbl o gefnogwyr Cymorth Cristnogol yng Nghymru sydd wedi bod yn involved gyda digwyddiadau gwahanol neu yn cynllunio rhywbeth arbennig at wythnos Cymorth Cristnogol eleni. A mae hwn yn fideo ni wedi paratoi o flaen llaw. Ni'n mynd I rannu adnoddau gwahanol bydd ar gael ar gyfer wythnos Cymorth Cristnogol. Ac ni hefyd yn mynd I rannu cwbl o syniadau ac adnoddau plant a ieuenctid
ac os bod yna digon amser yn y diwedd, ni'n mynd i agor i fyny ar gyfer chydig o trafodaeth ac i ymateb i unrhyw gwestiynau. Right, wrth gychwyn, rydym am fyfyrio ar natur ein cyfarfod ymgynnull bore yma. Trwy darllen geiriau o actau 2. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwerthiau ryfeddol, oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo eu bod nhw'n un teulu ac yn rannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu ei eiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Mae ymgynnull yn peth pwysig yn dywe, fel i ni bore yma, fel i chi yn gwaith cymorth Cristnogol yn eich cymunedau ar draws Cymru. Mae ymgynnull yn cael effaith ryfeddol. Wrth ymgynnull, ni'n dod at ein gilydd o gwahanol mannau, ond gan gofio ein bod ni'n rhan o un corff. Ni'n cofio hefyd bod cyfanswm neu swm gweithredoedd ni wrth ymgynnull ein syniadau, cefnogaeth, adnoddau, ein amser. Mae hwn i gyd yn golygu effaith anhygoel ac ar diwedd y dydd yn dod â bendith i bywydau trwy'r byd. Ac actually mae gweithredoedd ni i gyd yn golygu mewn rhyw ystyr ein bod ni'n ymgynnull neu yn cyd-sefyll yn dyfe gyda rai mewn sefyllfeydd o dlodi ac anghyfiawnder. Oherwydd eich cefnogaeth, mae cymorth Cristnogol yn medru ymgynnull gyda y cyd-sefyll gyda pobl mewn sefyllfeydd o anghyfiawnder tlodi. Wrth i Haiti gael ei daro gan daeargryn nôl yn yr haf. Gan stormydd, llifogydd, flash flooding, mudslides, yn dwy'n bywydau miloedd yn anafu a dadleoli miloedd fwy, roedden ni trwy ymgynnull a cyd-sefyll, roedden ni yna yn dod â bwyd, dŵr, lloches, triniaeth meddygol, yn rhoi pobl y gallu i goroesi a hefyd bod gyda nhw i ailadeiladu, hyd yn oed yn llawenhau gyda rai lle oedd eu tai gwrth daeargryn wedi aros yn gadarn. Tra bod pobl yn llefydd fel De Sudan yn gwynebu newyn oherwydd Covid, oherwydd gwrthdaro, oherwydd yr argyfwng hinsawdd, rydyn ni trwy ymgynnull, rydyn ni yna trwy'r apel newid byd-eang, i ni wedi gallu bod gyda cymunedau yn rhoi bwyd, arian parod, dŵr glân i yfed, PPE, offer, pysgota, yn dod â haddau ac offer i deuluoedd i addasu ac i ailadu bywydau. Wrth i Affganistan hefyd bod mor agos i newyn difrifol heddiw ac yn gwynebu gaeaf caled, rydyn ni trwy ymgynnull, rydyn ni yna yn sefyll gyda rai sydd yn gwynebu sefyllfeydd allan ni ddim dychmygu, yn dod â bwyd ac adnoddau brys i blant a teuluoedd, yn cefnogi adnoddau meddygol, yn helpu teuluoedd wedi ei datleoli i gadw'n dwym ac i gael digon o fwyd a dŵr glân. Ac mewn cymunedau fel Kenya sydd yn gwynebu realiti'r argyfwng hinsawdd, rydyn ni yna trwy ymgynnull yn adeiladu gwydnwch, yn grymuso cymunedau i addasu trwy hyfforddiant, i ailadeiladu bywoliaethau ac i gweld teuluoedd yn ffynnu. Felly, ni diolch i chi am y gwaith yma, am ymgynnull gyda ni mor ffyddlon ac i ni diolch i Dduw hefyd ydyn ni am
am y cyfle i ni fod yn rhan o gwaith fel hwn yn dod ac urddas cyfiawnder i cymunedau. Gweddion, gan ddilyn y geiriau yn actau. O Dduw ein tadnefol, diolchwn i ti am y cyfle i ymgynnull, ac yn ei diolch i ti am ein ymgynnull am y cydsefyll trwy gwaith cymorth Cristnogol gyda'r brodyr a chwiorydd sydd yn profi effeithiau dwys anghyfiawnder tlodi. Fel yr eglwys cynnar yn actau, helpa ni o Dduw i ddal ati o ddifrif, i ddysgu, i rannu a gweddio. Llenwa ni o Dduw gyda'r ymdeimlad o ryfeddod dwfn am dy waith di yn y byd. A helpa ni mwy a mwy i fod wir yn un teulu sydd yn rannu popeth gyda'n gilydd ac yn helpu pwy bynnag sydd mewn angen. Amen. Drosodd i ti, Dyfed, diolch. Diolch yn fawr, Mari, a bore da i bawb. Os gair sleid cyntaf, diolch yn fawr. Tydi cymorth Cristnogol ddim yn siarad am newid hinsawdd mwyach. Bellach, mi rydyn ni'n sôn am yr argyfwng hinsawdd. A mae hi'n argyfwng i bob rhan o'r byd wrth gwrs. Mae o'n newid patrymau'r tywydd, mae o'n gwneud bywyd yn anodd i gynifer o gymunedau, yn gyfoethog ac yn dlawd fel ei gilydd. Ond wrth gwrs, fel rydyn ni'n gwybod, y bobl dlota sy'n gorfod ymdrechu fwyaf. Ac mae hymdrech nhw yn rhy aml o lawer yn ymdrech mwyn goroesi. Ac mae hyn yn wir am Zimbabwe, y wlad sydd dan sylw wythnos cymorth Cristnogol eleni, fel mae Mari wedi sôn. Mae effaith yr argyfwng hinsawdd ar Zimbabwe yn ddifrifol. Mae tyfu bwyd yn llawer mwy anodd yno nag oedd o, ac yn wir i rai mae tyfu bwyd bron yn amhosib. Mae 7 o bob 10 merch yn Zimbabwe yn dibynnu ar amaethyddiaeth mwyn ennill bywoliaeth iddyn nhw eu hunain ac mwyn gofalu am eu teulu. 7 o bob 10 merch ble mae tyfu bwyd bron yn amhosib. Dim rhyfedd felly bod ni'n galw hyn yn argyfwng. Y wraig sydd ar y sgrin ydy Jessica. Sori, da ni dal ar yr un sgrin, Helen, diolch. Os gan ni fynd yn ôl i'r sleid. Na fo, hwnna dwi isio. Diolch. Y wraig ar y sgrin ydy Jessica a'i phlant. Mae Jessica yn gorfod gweithio yn galad ar ei ffarm mwyn gofalu am ei theulu. Ond y gwir ydy dim ots pa mor galad mae hi'n gweithio, mae'r argyfwng hinsawdd yn golygu na hallu byth weithio yn ddigon calad mwyn gofalu am y teulu. 1 blwyddyn, meddai hi, chawson ni ddim glaw. Fe losgodd yr haul crasboedd fy nghnydau wrth iddyn nhw flodeuo. Roedd o mor boenus a digalon. Mae sychder wedi dwyn y gallu i ofalu am ei theulu oddi arni hi. Maen nhw'n aml yn gorfod byw ar 1 bowlen o uwd y dydd. Yn aml, medda Jessica, fe awn ni i'r gwely ar stumog gwag. Mae'n boenus anfon y plant i'r gwely yn llwglyd. Mae Jessica yn newynu. Mae hi'n newynu am fwyd ac yn newynu am y cyfle i ofalu am ei theulu ei hun. Os cai'r sleid nesaf, plis, Helen. Yr atab i'r argyfwng hinsawdd, wrth gwrs, ydy gweithio tuag at gyfiawnder hinsawdd. Ac un agwedd holl bwysig ydy sefydlu cronfa ariannol fydd yn helpu gwledydd tlawd i fynd i'r afal a'r colledion a'r difrod mae'r argyfwng wedi ei greu. Ac fel gwlad gyfoethog, sydd wedi gwneud llawer iawn mwy na'r gwledydd tlawd i greu'r broblem yma yn y lle cyntaf, mae'n bwysig yn bod ni yn galw ar ein llywodraeth i gyfrannu at y gronfa hon. Ond wrth gwrs, mae angen i ni fod yn gweithio
ar y ddaear. A dyna'n union y mae partneriad cymorth Gristnogol yn ei wneud yn Zimbabwe. A thrwy barneriaid fel y Community Technology Development Organisation, mae cymorth Gristnogol yn helpu ffermwyr i addasu i amodau newydd yr hinsawdd. A hada sy'n wedyn i sychder yn cael ei defnyddio ac yn rhoi cnwd llawer gwell mewn cyfnogau o lawogydd prin, fel y gwelwch chi yn y llun hwn. Os gair sleid nesaf, Helen, please. Dyma Janet. Mae Janet yn 70 oed ac yn 9, neu'n fam gu. Dwi'n sylwi bod yna ambell un o'r de hefo ni bore yma. Mae Janet hefyd yn gwybod am adegau o newyn yn ei bywyd. Ond trwy wnaeth partneriaid cymorth Gristnogol, mae hi wedi gallu troi i thir sych a chychlyd i fod yn ardd yn llawn llysiau. Wrth gwrs, fel Jessica, mae Janet hefyd yn gorfod gweithio'n galad. Ond yn wahanol i Jessica, mae gwaith calad hi'n talu. Oherwydd yr hada sy'n sychder wedyn ac oherwydd y storfa newydd sydd ganddi hi i gadw bwyd mewn cyfnodau o ddigon. Mae'r storfa yn golygu y gall hi a'i theulu oroesi'r cyfnodau sych, fydd heb os yn cyrraedd eto. Ac os cai'r sleid ola rwan, Helen, please. Mae fy mywyd yn newid, medda Janet. Mae'r prosiect hwn yn codi ni i fyny. Roeddan ni'n ddiolchgar. Mae yn fy ngwneud i'n hapus gweld fy nheulu yn gryf ac wedi i bwydo yn dda. Mae Duw yn rhoi nerth i mi aredig fy nghau mwyn helpu fy nheulu. Wrth gwrs, dydy'r argyfwng hinsawdd ddim wedi diflannu, a dydy'r argyfwng hinsawdd ddim yn mynd i ddiflannu. Ond gyda'ch help chi yn ystod wythnos cymorth Gristnogol eleni, fe allwn ni roi'r offer i'r bobl fel Janet a Jessica i oroesi ac i ffynnu yn ei hinsawdd lem. Diolch. Diolch, Dyfed. O fi'n siŵr ni'n gyffroes iawn ar gyfer yr wythnos nawr. Mae'r stori yna'n ysbrydoli ni yn tydi. A mae'r cyd-destun wedi bod yn newid yn enwedig ymhlith codi arian. A mae'r fideo nesaf yma, dwi'n gobeithio fydd e'n ddiddorol i chi. Diolch o galon i Andrew ac i Elaine am siarad gyda ni. A mae'r fideo yn sôn am codi arian fel unigolion. A mae hwn yn dyna beth oedd rhaid i nifer wneud blwyddyn diwetha. A gobeithio bydd hwn yn gallu rhoi syniadau i chi. A fi'n siŵr bydd chi'n cytuno dyddi ar ôl gwrando i'r fideo yma. Mae'n gyffroes iawn i weld beth mae Andrew yn enwedig yn bwriadu gwneud. Felly diolch Helen os fedri di ddechrau'r fideo. Wel, diolch o galon i chi gyd am ymuno gyda ni heddiw yma, a dwi'n mor hapus fod Andrew ac Elaine yn mynd i sgwrsio gyda ni heddiw am heriau codi arian unigol. A mae Andrew yn weinidog yn y Gogledd yn Llandudno, ac Elaine yn ysgrifennydd ar grŵp Llambed. Diolch o galon i chi dau am ymuno gyda ni heddiw. Yn gyntaf, allwn ni sôn, wel, mae Elaine yn neud, nath Elaine challenge blwyddyn diwetha, os dwi'n gywir, a mae Andrew yn mynd i cerdded blwyddyn yma. So dyna'r syniad, ni'n cael rhywbeth o blwyddyn diwetha a rhywbeth sy'n cael ei paratoi ar gyfer blwyddyn yma. Felly, Elaine, i ddechrau, diolch am ymuno dyn ni. Fedrwch chi ddweud tipyn bach am be nathoch chi blwyddyn diwetha? Wel, mae rhaid i fi gyfaddu'n syth, nad yn sialens i oedd hi, ond yn sialens ni fel criw yn Llambed. Oedd Cymorth Gristnogol yn ganolog wrth gwrs wedi cyflwyno'r her yma o gerdded 300,000 o gamau. Ac
yn yn cyfarfod ni nôl y mis Mawrth llynedd, y cyfarfod i ni'n arfer i gynnal bob blwyddyn i gynllunio yn gweithgaredd wythnos cymorth Cristnogol. O'n i chydig bach yn betrus oherwydd wrth gwrs oedd wedi bod yn gyfnod Covid, o'n i ddim wedi gallu llwyddo i wneud dim yn ystod y flwyddyn flaenorol yn 2020. Ac penglwson ni am yr her 300,000 o gamau yma oedd yn cael ei chyflwyno yn ystod yr wythnos llynedd. Fel wy'n gweud, oedd yna chydig bach o bryder, chymod, o hwyrach, mae rhaid ni drio ond a newn ni lwyddo. Wnaethon ni fynd amdani, a beth ddigwyddodd oedd bod ni wedi llwyddo i wneud y cerdded mewn gwahanol ffyrdd. Buodd na unigolion yn cerdded, buodd na deuluodd yn cerdded gyda'i gilydd, ac wedyn mi ddeithon ni'n hyd fel grwpiau enwadol neu grwpiau'n gysylltiedig a chapeli ac eglwysi hefyd. Wnaethon ni anelu yn y lle cyntaf, wrth gwrs, at gyflawni'r 300,000 o gamau fel criw, fel pwyllgor yn Llambed. Ond nath un o'n aelodau ni ar noson y cyfarfod na y mis Mawrth weud, mae rhaid i ni fod yn fwy beiddgar na hynny, mae rhaid i ni fynd am 700,500 o gamau, gan bod Cymorth Cristnogol yn dathlu pen blwydd yn 75 mlynedd, wrth gwrs. Syniad da. Felly, nifer o'n i'n meddwl, wel ie, syniad da, ond jiw, i ni'n mynd i lwyddo i ddod i ben nai. Ond mi wnaethon ni lwyddo. I chi eisiau fi fynd mlaen i sôn siwt nath bethau ddatblygu? Ie. Gyda'r ymdrechion unigol a'r cyd-ymdrech yma gyda grwpiau, wnaethon ni gerdded 300,000, wnaethon ni gyflawni'r 750,000, wnaethon ni groesi'r 1,000,000 ac oedd na gynnwr mawr i gael. Ac erbyn diwedd wythnos Cymorth Cristnogol llynedd, o'n i wedi llwyddo fel criw yn Llambed a'r pentrefi yn y cyffiniau i groesi 2,000,000 o gamau. Oedd na deimlad o fuddugoliaeth a llwyddiant mawr erbyn hynny. Mae'n stori gwych, achos mae unigolion yn neud rhywbeth, ond hefyd unigolion o fewn y grŵp, ynddo? Mae'n braf iawn. Andrew, beth ydych chi'n mynd i wneud blwyddyn yma? Dwi'n gyffroes iawn i glywed eich stori chi. Wel, fel llywydd y grŵp yma yn Llandudno, oedd yn amlwg blwyddyn yn ôl fod doedd neb yn codi bres oherwydd oedd y raglen o gweithgareddau yn ystod wythnos Cymorth Cristnogol yn tueddu fod coffee mornings ym mhob man. Doedd neb yn gallu eidal nhw, felly dyna pam o'n i'n meddwl dylwn ni wneud rhywbeth i codi ysbryd y bobl yn y awyr agored, ac mewn gwirionedd, Nathan, achos cawson ni oeddwn ni'n cerdded gyda'n gilydd yn mis Gorffennaf. Nes i bwynhau hwnna. Yn union, fel rhan o relay o Abertawe Bryste, fel rhan o'r relay y COP26. Mewn diwrnod o cerdded efo pobl wahanol, oedd hynny yn brofiad wych. Felly o'n i'n meddwl, wel, efallai dylwn ni aldopi y patrwm hwnnw ac yn cerdded bob dydd o un man y llall. Wel, mae yna llyfryn fi wedi pigo i fyny gan Mike Stevens, sef Castle Trail, o 22 castell o'r Waun i Caernarfon dros 20 diwrnod. A chi'n neud hwnna ar ben eich hunan? Felly dwi'n drefnu y peth a fy mhen fy hun, ond gawn ni weld pwy sy'n mynd i troi fyny. Efallai chi'n gallu dod i fyny. Fi'n siŵr bydd mynyddiadur yn galluogi fi ymuno, ydych chi, fi'n siŵr. A Elaine, so mae yna cerdded yn digwydd yn y ddau sialens, ond oes, mae yna tebygolrwydd. O'na unrhyw anawstered ych chi? Oedd yna rhywbeth i mynd o le, neu oedd popeth eitha dda? Na, yr prif anhawster i ni, wy'n credu, oedd yn pryder neu'r y cychwyn. Oherwydd bod yn dilyn y cyfnod Covid ac yn y blaen, ac oedd Andrew yn sôn fyna am y duedd i gynnal boreau coffi, wel beth o'n ni wedi bod yn neud yn Llambed ar hyd y blynyddoedd, o'n i'r casgliad o ddrws i ddrws, chymod, ac o'n i'n sylweddoli yn ystod y blynyddoedd diwetha bod y cyfnod hynny'n dirwyn i ben hefyd oherwydd natur symudol y boblogaeth ac yn y blaen. Felly,
Ie, yr pryder ar y cychwyn, ond wedyn sylweddoli bod na ffyrdd eraill fwy cymunedol, fwy cyffroes, fwy cyfoes o godi arian. Ac fe lwyddo ni i godi bron iawn 6,500 o bunnau. Hwnna'n hyfryd. Fi'n falch i wedi dweud hwnna, achos yn y sgwrs Saesneg, Casey, nes i anghofio gofyn i'r gŵr faint o'n nhw godi. So diolch am rannu. A Andrew, ydych chi'n nerfus o gwbl am y dro? Dwi'n nerfus yn mynd ar goll, achos dwi ddim yn dda yn darllen llyfrau fel hyn, yn cant y cant. Ac of gwrs mae tywydd yn mis mae gall fod yn wlyb, ond felly, ond a wahan hynny. A falle dyn ni'n tueddu fod 15 milltir y diwrnod, felly bydd hynny'n tipyn bach o her. Dwi'n credu 12 tueddu fod y limit fel reol, ond bydd 15 falle tipyn bach o her. Angen tipyn o chocolate. Falle bydd angen i fi ddod fel eich siorpa. Cario'ch losin o... Elen, ôl ato chi, chywed, eich bod chi'n rhan o... Mae'n amlwg eich bod chi'n grŵp sy'n cefnogol iawn o'ch gilydd. Chywed, rhywbeth am Andrew yn ei nawr, sialens unigol. Be chi'n meddwl yw manteision rhywun yn neud rhywbeth ar ben ei hun yn hytrach i gweithio yn y grŵp? Os na manteision, chi'n meddwl? Wel, wrth gwrs, wy'n cymryd, bod chi'n mynd i gerdded ar eich pen eich hun, Andrew, wy'n cymryd bod chi hefyd yn croesawu pobl sy'n ymuno gyda chi ac yn gallu hel noddwyr ac yn y blaen hefyd. Felly, beth ddisgwyl ni llynedd, wy'n credu, yw bod yna fantes mewn gwneud rhywbeth lle gall bobl gyfrannu yn y ffordd sy'n fwyaf cyfforddus iddyn nhw. Felly, oedd rhai ohono ni yn licio cerdded ac yn cerdded gryn dipyn, a wnaethon ni gyflawni lot o gamau. Bobl eraill wedyn, falle ddim yn gerddwyr wrth reddf, ond pawb yn pitio mewn ac yn neud beth bynnag ond nhw'n gallu ac yn mwynhau i wneud, chymod? Hwna'n braf, yndi, ie. Achos mewn ffordd, dyna sut mae... os chi'n neud rhywbeth ben eich hynna, mae'r grŵp dal yn cefnogi wedyn, ynddo? Maen nhw'n gallu cymryd rhan. Wel, dyn ni wedi sôn nawr am y straeon, a ni wedi sôn am natur y sialens fel grŵp neu fel unigolyn. Elen, beth am y pethau ymarferol? Sut nathoch chi gasglu'r arian blwyddyn diwetha? So oedd e'n amser caled yn doedd gyda Covid y pethau. O'ch chi'n defnyddio rhywbeth ar y we, neu oedd e modd traddodiadol? Am y tro cynta yn Llambed, wnaethon ni ddefnyddio Just Giving. O, gwych. Oedd yn llysorydd gweithgar iawn i Deborah Angel yn gyfrifol am weinyddu'r dudalen. Felly oedd ni'n galluogi bobl i roi yn rhithiol yn tybed yn hawdd. Ond fi oedd rhai eraill ono ni hefyd yn llenwi ffurflen nawdd hen ffasiwn draddodiadol ac yn hel arian yn y modd hynny. Felly, a wnaethon ni ddefnyddio yn rhwydweithiau lleol yn amlwg, a hefyd yn papur bro clonc, sy'n ni'n reit fywiog yn yr ardal yma, i ledu'r gair. O, hwnna'n wych. So, mae'r dulliau newydd, ond hefyd y dulliau traddodiadol o hyrwyddo a casglu. O, hwnna'n wych. Mae angen i gyd copïo Llambed, dwi'n meddwl. A Andrew, ydych chi'n Lydaid, neu ydych chi'n mynd i ddefnyddio y dulliau newydd ma, neu'r dulliau mwy traddodiadol i godi arian? Yn debyg i Elaine trwy Just Giving a Facebook, dwi'n credu, ac hyd a amlenni. Y dyddiau hyn, wrth gwrs, ni'n tueddu talu pob dim efo just y cerdyn, ond ydyn. Ond dwi ddim yn siŵr bydd yna digon o signal i mi cario y peiriant fel chi'n galw, just tap simple, ie. Yn gwmws, ie. O, na, diolch i'r ddau o chi am siarad a rannu. Elen, os na rhyw air neu tip gyda chi, Andrew, cyn i fe fynd ar ei antur? Jyst par draw ysgidiau, joiwch mas draw, Andrew, pob hwyl i chi, a wedyn digon o candle mint cake a chocolate ac yn y blaen. Mae Kendall Mint Cake yn bwysig iawn. Diolch o galon, a diolch i chi am rando i ni. A os oes unrhyw cwestiynau ydych chi am yr enwau ryfedd yma, Just Giving, Tap Simple,
Please cysylltwch gyda'n swyddfa ni, bydd rhywun yn gallu helpu chi. A pob lwc, dim pob lwc, pob bendith i chi, Andrew, wrth i chi gerdded. A gobeithio, ei drio ymuno â chi am un o'r camau. O, diolch i'r ddau ohonoch chi. Diolch. Diolch yn fawr. Pasio mlaen nawr i Eleri. Diolch. Helo bawb, dwi a Dyfa jyst yn mynd i gael chat bach fel bod chi'n gallu dod i fy nabod gan fy mod i'n eitha newydd. Wel, bore da eto, ac da ni wrth yn bodd yn y tîm yn medru cyflwyno Eleri i chi fel aelod mwyaf newydd y tîm. Eleri Haf Alter sydd yn byw yng Nghyffinia Caerdydd ac yn gweithio yn swyddfa ni yng Nghaerdydd. Eleri, croeso cynnas i chdi'n ffurfiol ac yn gyhoeddus i'r tîm yng Nghymru. Ers faint wyt ti wedi bod hefo ni hyd yma? Chydig dros 2 fis mor belled. Mae wedi bod bach o whirlwind i fod yn onest, lot o ddysgu, ond mae wedi bod yn braf. Mae 2 fis wedi mynd heibio yn sydyn iawn, mae'n teimlo fel bod chdi wedi bod hefo ni'n fwy na hynny wrth i chdi fwrw i mewn i'r gwaith. Be wyt ti'n ei fwynhau am y gwaith wyt ti wedi wneud? Dwi'n mwynhau'r amrywiaeth, yn fy swydd blaenorol. Doedd dim lot o amrywiaeth, fydde'r un hyn beth bob dydd, ond gyda cymorth Cristnogol mae cymaint o amrywiaeth. Bob dydd dwi'n gwneud rhywbeth gwahanol, bob dydd mae rhyw ymholiad wahanol a dwi'n parhau i ddysgu pethau newydd. Mae fe'n 2 fis, so mae loads ar ôl i ddysgu, ond sa'n gweld stop ar hwnna. Na, mae dysgu pethau newydd bob dydd yn bwysig. Mae'n cadw ni'n ifanc, hyd yn oed pe da ni yn ifanc, Eleri. Beth am i ni ddysgu chydig bach mwy amdanach chdi fel person? Lle ges ti dy eni a lle ges ti dy fagu? Ges i fy ngeni yng Nghaerffili a wedyn pan o'n i tua 3 blwyddyn nes i symud i Castell Nedd byw yng Nghastell Nedd trwy gydol fy mywyd wedyn nes mynd at y brifysgol. A beth am dy addysg di ysgol di? Es i ysgol gynradd Castell Nedd. Dwi'n cadw dweud Castell Nedd, nid Castell Nedd o dde. Tylerin. Castell Nedd oedd y rivalry rhwng Castell Nedd a Tylerin. A wedyn es i ysgol uwchradd y Slefera a es i'r brifysgol wedyn ym Mangor. So dwi bod yn y de, Powys a Slefera wedyn y Gogledd. Da iawn, mae'n dda teithio drwy Gymru. Be nes ti astudio yn y brifysgol y Mangor, Eleri? Nes i astudio Cymraeg yn y brifysgol ac ar ôl i fi orffen nes i treulio blwyddyn yn y Gogledd y Mangor, jyst yn teithio gwmpas Capeli yn ei blwyddyn gap gyda bedyddwyr. Da iawn, felly ti wedi nabod eglwysu'r Gogledd yn dda iawn, eglwysu'r bedyddwyr sydd yn dda. Sut fysa ti'n deud, ti'n cyffwrdd yn fanna bod chdi bod yn gweithio hefo'r bedyddwyr yn y Gogledd, sut fysa ti'n deud bod y ffydd di yn dy helpu di yn dy waith? Ni'n dweud ni'n ymfalchu am y gwaith dwi'n wneud lot mwy oherwydd y ffydd. Fel Christian, chi wastad yn trio bod y fersiwn gorau o'ch hunan ydych chi'n gallu bod ers y fe byth yn cymharu ar aberth dyn ni wedi cael. Ond dwi'n hoffi Dwi yn ymfalchu o'n y ffaith mod i'n hoffi wneud y job gorau dwi'n gallu. A dwi'n gobeithio bydd hwnna byth yn stopio, achos dwi'n meddwl bod parhau fod y fersiwn gorau ydych chi'n gallu parhau agosau at Crist a Duw yn rhywbeth hyfryd i wneud ac i wneud mewn elusen fel cymorth Cristnogol, mae hwnna jyst yn ffraint. A wyt ti ar fin mynd i mewn i dy wythnos cymorth Cristnogol cynta fel aelod o staff? Be sy'n gyffroes i chdi yn y cyfnod yma ac am yr wythnos? Dwi byth rili wedi bod yn clywed eglwys sydd yn wneud wythnos cymorth Cristnogol. Felly dwi'n dysgu lot ar hyn o bryd o amgylch be ydych chi'n wneud, sut mae pobl yn codi arian, a nawr dwi'n dysgu pethau am stuff behind the scenes fel petai. Felly dwi'n edrych ymlaen at ddod i nabod y systemau rili a yr amrywiaeth o bethau a sut mae'r codi arian yn cael ei ddefnyddio a'r y bobl dyn ni'n hysbysebu y flwyddyn yma, Janet, Jessica a Jarina. Ardderchog.
Wel, Eleri, croeso cynnas i chdi unwaith yn rhagor a dymuniadau gorau i chdi ar gyfer yr wythnos, dy wythnos gyntaf, ac ar gyfer dy yrfa hefo Cymraeg Cristnogol. Dwi'n trosglwyddo drosodd i chdi rwan i chdi wneud y gyflwyniad. Diolch yn fawr. Gwych. Diolch, Dyfed. Nawr, gobeithio bod hwnna wedi bod yn introduction bach neis i chi o bwy ydw i. Dwi nawr yn mynd i just wneud rhyw fath o gyflwyniad bach. Gobeithio fy mod i ddim yn mynd i roi gormod o wybodaeth i chi, ond os oes unrhyw gwestiynau, just rowch nhw yn y chat a newn ni ddod at nhw at y diwedd. Nawr, dyma'n manylion cyswllt. So, swn i yn awgrymu bod chi'n cymryd nodyn ohonyn nhw. Mae yna dîm o ddwy o ni yn y swyddfa yng Nghaerdydd, so dyna swyddfa Cymru. Mae'r tîm yn cael ei arwain gan Helen sy'n gwneud y sleids i ni heddi. Nawr, os ni'n symud ymlaen. Nawr, mae ganddyn ni ymgyrch colled y difrod. Mae Dyfed a Mari wedi sôn am hwn, ond o'n i jyst eisiau tynnu eich sylw at y ffaith bod yna ddeiseb ar ein gwefan, a mae'r ddeiseb jyst mwyn cael rhyw gronfa am y rai sy'n llai ffodus, y rai sydd ddim rili'n cyfrannu tuag at y difrod hinsawdd, yr argyfwng hinsawdd, ond nhw sy'n cael eu heffeithio y fwyaf ohono fe. So mae'r ddeiseb mwyn cynnal cronfa a fydda'n ei galluogi nhw i drio dod yn ôl o'r colled a'r difrod maen nhw'n profi. Nawr, os ni'n mynd i'r sleid nesaf, dyma'r pethau newydd, neu pethau sydd wedi cael eu newid ychydig am yr wythnos y flwyddyn yma. Dwi am sôn am bob un ohonyn nhw, ond eto, unrhyw gwestiynau, rowch nhw yn y chat a newn ni ateb nhw. Mae yna lot, ond dwi'n gobeithio bod e ddim yn ormod i chi heddi. Nawr, y peth cyntaf yw'r ffurflen dychwelyd arian. Dwi'n siŵr bod chi'n lot fwy cyfarwydd â hwn na fi ar hyn o bryd, ond mae fe'n ofyniad cyfreithiol am unrhyw arian sydd wedi cael ei godi wrth fynd o dydd i dydd neu gyda amlenni dosbarthu'n unig. Maen nhw'n gallu bod yn bach o boen o beth dwi wedi deall, a dwi yn ymddiheuro am hwnna, ond gan bod nhw'n ofyniad cyfreithiol, does dim ffordd o gwmpas hynny. Maen nhw'n ffurflenni defnyddiol iawn i ni, mae fe'n dweud lot i ni am sut ydych chi'n codi'r arian, pwy sydd yn clwm â hynny, mae faint y swm a phethau felly. Felly, sy'n ni yn awgrymu, hyd yn oed os nad ydych chi'n codi'r arian trwy'r ffurf yna, bod chi'n ei defnyddio nhw, jyst achos mae fe'n defnyddiol iawn i ni. Nawr, mae yna ffurflen uniaith Saesneg yn dod yn hac y trysorydd, a mae hwnna'n cael ei anfon yn automatic gyda unrhyw ddeunyddiau cymorth Cristnogol, a mae amlen prepaid yn y pac yna hefyd mwyn ei anfon yn ôl at ni. Ac yn yr amlen yna, yn wahanol i flwyddyn diwetha, ydych chi'n gallu anfon popeth yn yr amlen yna. Dwi'n deall yn blynyddoedd blaenorol, ydych chi wedi gorfod falle anfon pethau at 3 cyfeiriad gwahanol, sydd ddim yn ideal. Ond mae popeth yn gallu mynd yn yr un amlen, un swyddfa ni yn Llundain. Nawr, mae'r ffurflen yna'n uniaith Saesneg. Mae yna ffurflen Gymraeg, wel mae fe'n ddwyieithog a mae fe ar ein gwefan. Mae link i honno yn pac y trysorydd. So byddwch chi'n cael hwnna gyda unrhyw ddeunyddiau ydych chi'n archebu. A mae'n well gyda ni'r un digidol, jyst achos mae fe'n lot haws i ddefnyddio. Mae'r cywirdeb yn well o ran ddim gorfod deall llawysgrifen. Does dim rhaid i ni gyflogi pobl i ddarllen nhw, a wedyn mae'r broblemau o trio ffeindio pobl sy'n gallu gwneud hwnna ac yn siarad Cymraeg. Mae popeth yn mynd i fod yn automatic ar y system, a bydd hwnna jyst yn help. Ond mae hwnna'n ddigidol, sydd hefyd yn golygu os ydych chi'n anghofio tan y funud olaf, ydych chi'n gallu ei lenwi ar y we. Nawr, mae e-amlen dyn ni flwyddyn yma, so amlen electronic, a gyda hwn, ydych chi'n gallu rhoi trwy cerdyn, so ydych chi jyst yn clicio donate ar y we, fel byddwch chi am stwff fel Just Giving. A mae cymorth rodd wedi ei adeiladu i mewn i hwn.
Mae'r cofrestru'n gyflym, mae fe'n syml, a mae fe'n ffordd gwych jyst i, os ydych chi ddim mor gyfarwydd â hynny a pethau ar-lein, ond ydych chi eisiau ei treialu am flwyddyn. Mae hwnna'n iawn i wneud. Mae yna banner Cymraeg wedi adeiladu, a dyn ni'n falch iawn am hwnna, dyn ni wedi cyffroi. A mae QR code hefyd. Nawr mae'r e-amlen ond yn gallu cael ei ddefnyddio yn wythnos cymorth Cristnogol, so dydy ddim yn rhywbeth dych chi'n gallu defnyddio trwy gydol y flwyddyn, ond byddai'n sôn am ffyrdd arall ymhellach ymlaen. Nawr, dyma sut ydych chi'n cofrestru. Byddwch chi'n rhoi yr organisation reference, cod eich grŵp yn eich eglwys yn y bocs yna. Nawr, os ydych chi ddim yn gwybod y cod, jyst cysylltwch, ydyn ni'n fodlon ei rhoi, ond ydych chi yn hefyd yn gallu defnyddio y cod post, a bydd e'n ffeindio'ch grŵp neu eglwys wedyn, a byddwch chi'n gallu mynd ymlaen gyda'r cofrestru. Ydych chi'n gallu personaleiddio y URL. Mae hwnna'n cael ei wneud yn automatic. Chi'n gallu gweld bod fy enw i yna yn yr un cyntaf, yn y llun canol, sori. A mae hwnna'n cael ei wneud yn automatic, felly os nad ydych chi eisiau chwarae gwmpas gyda hwnna, does dim rhaid. A wedyn ar y drydydd llun wedyn, ydych chi'n gallu gweld y banner Cymraeg, banner rhif 3. Nawr, os ydyn ni'n mynd at y sleid nesaf, dyma sut fydde fe'n edrych pan mae fe i gyd wedi ei gwblhau. So ydych chi'n gallu gweld fyna banner Cymraeg, y text sy'n gallu cael ei addasu, so chi'n gallu gwneud hwnna yn Saesneg neu'r Gymraeg, neu'r ddau, a wedyn ydych chi'n gallu gweld yr opsiwn wedyn i rhoi arian fyna. Nawr, jyst o dan hynny, ydych chi'n gallu gweld QR code. Dwi'n siŵr bod ni'n eitha cyfarwydd â nhw nawr achos maen nhw ar lot o ddrysau pan ydych chi'n mynd mas oherwydd Covid. Y peth gwych am hwn yw bod chi'n gallu safio hwnna i'ch cyfrifiadur neu eich ffôn, printio nhw off, roi nhw ar slips a jyst dosbarthu nhw o gwmpas y gymuned, a wedyn bydd hwnna'n hwylus y pobl i roi yn electronic sy'n, does dim rhaid i chi gyffwrdd ag arian wedyn sy'n bach yn saffach. Nawr, os ni'n mynd i'r sleid nesaf. So, dyma jyst sleid wedi rhoi at ei gilydd, a nes i fwynhau gwneud y sleid. Os mae Helen yn clicio eto, byddwch chi'n gweld pam, achos hwnna. Mae yna rhyw sgwâr bach wedyn yn y gwaelod ble ydych chi'n gallu rhoi'r QR code, sy'n golygu bod chi'n gallu rhoi'r slip yma ar eich amlenni a rhoi nhw trwy'r drysau. Mae pobl jyst yn gallu penderfynu rhoi gyda'r QR code wedyn yn lle rhoi yn yr amlen a wedyn mynd â fe i'r drop-off point neu chi'n ei gasglu wedyn ar ddiwedd yr wythnos. Os dyn ni'n mynd i'r sleid nesaf. Nawr, dyma'r ffordd arall i godi arian. Dyma y device tap simple wnaethon ni clywed amdani yn fideo Nathan. Nawr, mae hwn ar gael trwy gydol y flwyddyn. Felly, os hoffech chi seinio fyny am rhywbeth sy'n fwy all year round, yn hytrach na jyst yr amlen electronic, dyma'r ffordd i wneud e. Neu ydych chi'n gallu defnyddio Just Giving hefyd os ydych chi'n fwy cyfforddus â hynny. Mae QR codes hefyd yn cael eu cynnwys gyda GiveStar. Mae yna ddyfais ddigyswllt fel ydych chi'n gweld ar y sgrin. A mae hwn yn rhywbeth gwych am ddigwyddiadau wyneb yn wyneb, achos ydych chi'n gallu printio'r QR code yna a cael e yn eich mannau addoli, yn eich adeiladau cymuned trwy gydol y flwyddyn, a mae pobl jyst yn gallu rhoi wedyn yn reolaidd bob tro maen nhw'n dod mewn, neu pryd bynnag sy'n gyfleus i nhw, really. A mae'r opsiwn yna gyda nhw trwy gydol y flwyddyn. Mae yna nifer o dempledu i ddewis ohonyn nhw. Dyn ni yn y broses o creu rai Cymraeg, byddai'n gwneud nhw. Felly fydden nhw lan cyn fwy hir, dyn ni'n gobeithio. Mae fe bach fwy cymhleth. Dych chi'n gweld mwy o wybodaeth, ond mae fe'n really hawdd ar yr un pryd. Ond unrhyw gwestiynau am hynny, cysylltwch. Nawr, deunydd wythnos cymorth Cristnogol. Mae yna amlen archebu wedi ei gynnwys yn y pecyn cyswllt eglwysi. Nawr mae hwnna, dyle hwnna
fod gyda chi erbyn diwedd yr wythnos hon. Os nad ydy, cysylltwch â ni a nawn ni edrych i mewn i hwnna a gwneud yn siŵr bod chi'n cael un. Ond pobl sydd yn trefnu pethau sydd yn cael y peth gynnau yma. Nawr, mae llawer mwy o ddeunyddiau ar gael ar ein gwefan gan gynnwys rai dwyieithog. Dych chi'n gallu lawrlwytho nhw fel faint bynnag dych chi moyn, printio faint bynnag dych chi moyn. Mae jyst lot mwy o ddewis, so swn i yn awgrymu bod chi'n mynd i edrych fyna. Mae hefyd gennym ni storfa newydd o'r enw Mosaic, a mae eu rhif nhw ar y sgrin. Maen nhw ar gael trwy gydol y flwyddyn. Dych chi'n gallu ffonio nhw a jyst archebu unrhyw ddeunyddiau cymorth Cristnogol. Di hwnna ddim jyst ddeunyddiau'r wythnos. Felly, maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n gwneud job da. So os ydych chi eisiau cysylltu, dyna'r rhif. Os ni'n mynd i'r sleid nesaf. Nawr, maen fwy o ddeunydd dwyieithog, o'n i jyst eisiau highlightio rhai i chi. So, dych chi'n gallu gweld trefn y gwasanaeth fyna sy'n ddwyieithog. Dych chi'n gallu archebu hwnna, dwi'n meddwl, dwi'n anghofio'r gair. Ar y rhestr sy'n dod yn pecyn y trystorydd ar y fforwm archebu yna, dych chi'n gallu archebu fyny i gael rai papur, neu ydych chi'n gallu lawrlwytho nhw o'r wefan, so maen nhw ar gael yn y ddau ffordd. Gyda rai ar y wefan, yn amlwg ydych chi'n gallu e-bostio nhw i bobl, fel nad oes rhaid nhw brintio nhw, a maen nhw'n gallu edrych arnyn nhw ar eu ffonau. Mae yna hefyd crysau T ar gyfer y her 300,000 o gamau y mis Mai. Maen nhw'n ddwyieithog, a dwi'n meddwl bod y crysau'n edrych yn ffantastig yn bersonol, ond pan dych chi'n seinio fyny i wneud y her yna, mae yna opsiwn os ydych chi'n byw yng Nghymru. Ac wrth chi glicio ar hynna wedyn, mae fe'n eich fynd â chi i dudalen cofrestru arall sydd yn benodol am Gymru, a wedyn dych chi'n cael crys T yn automatic fel rhan o hynny, ond dych chi yn cael optio allan os nad ydych chi eisiau crys T wrth gwrs. Nawr, mae yna amlenni newydd flwyddyn yma sy'n aml bwrpas, dych chi'n gallu defnyddio nhw i fynd o dydd i dydd, dosbarthu'n unig neu i'r eglwysi. So, dyn ni'n gobeithio bod hwnna'n gwneud yn haws i chi. Does dim rhaid archebu trwy amlen gwahanol, dych chi jyst yn gallu archebu'r un, a mae fe'n gwneud popeth. Felly, os mae yna rai dros ben, dych chi jyst yn gallu defnyddio nhw am ryw ddigwyddiad arall dych chi'n gwneud ar ddiwedd yr wythnos neu rhywbeth felly. Mae yna y slips gyda'r QR code sy'n gallu mynd gyda rhain mwyn postio nhw o dydd i dydd neu dosbarthu nhw. Gobeithio bod hwn yn gwneud lot yn haws i chi y flwyddyn hon. A nawr, dyn ni nôl at ein manylion cyswllt. So, dwi'n gallu eich helpu chi gyda unrhyw beth dwi wedi sôn amdani heddi, yn ogystal â newid eich manylion cyswllt, updateio records o ran os ydych chi wedi newid eich swydd o ran y grŵp ydych chi'n gweithio ynddi, cysylltu gyda eich swyddog lleol, dwi'n gallu helpu gyda hynny. Felly, cymryd manylion cyswllt lawr a byddai'n falch i sgwrsio gyda chi rhywbryd yn y dyfodol, dwi'n gobeithio. Ond unrhyw gwestiynau, rowch nhw yn y chat a byddai'n dod nôl at chi gyda'r atebion. Nawr, dwi am drosglwyddo i Nathan sy'n mynd i siarad am y gwaith ieuenctid. Diolch Eleri. Yn siŵr chi gyd yn cytuno o'r Eleri yn gwybod ei stwff yn barod, yn braf cael hi ar y tîm. A gadewch i ni nawr felly symud ymlaen at gwaith plant ac ieuenctid. A mae'n cyfnod eitha cyffrous i ni fel tîm, achos mae rôl newydd ar fi'n dechrau, mae adnoddau newydd ar gael, a hefyd mae yna genhedlaeth newydd yn does ar yn ein cymunedau. Mae angen y genhedlaeth newydd i fod yn ymwybodol o waith cymorth Cristnogol, y gwaith pwysig. Felly mae hwn yn elfen holl bwysig yn ein gwaith. Dwi'n edrych mlaen i rannu tipyn gyda chi bore yma o beth nathon ni yn ystod y cyfnod clo, ond hefyd beth yn ni'n bwriadu wneud blwyddyn nesaf. Mae lluniau yma ar y sgrin yn dangos
esiampl I chi o'r gwaith nathon ni yn ddiweddar ar ochr chwith I fi, fi'n mynd siŵr sut mae'n edrych I chi, ond yr ochr chwith o'r sleid, chi'n gweld y plant a'r ieuenctid nath ymgynnull yn Abertawe, ar ddechrau y relay YCCN, Young Christian Climate Network, oedd yn cerdded o bob ran o'r Deyrnas Unedig tuag at COP26 yn Glasgow. A dyna llun o'n ni ar ddechrau'r siwrne yn Abertawe, a mae'r brecwast ar y gwylod fyna. A wedyn ar y dde, chi'n gallu siwr fod gweld ar y llun ar y top fyna, artist Jeremy Thomas yn gwneud sesiwn llythyrau dros y greadigaeth gyda plant yn y fenni. Oedd hwnna'n uchafbwynt I fi I allu mynd I weld yr ysgolion a gweithio gyda'r plant fyna. Helen, lle gael y sleid nesaf, os gwelwch yna? Beth yw y llythyrau dros y greadigaeth yma? Wel, mae lot yn gofyn hyn. Os mae'n prosiect sydd wedi bod yn datblygu ac yn newid dros y cyfnod diweddar yma. Beth ddechreuodd mewn ffordd fel prosiect eitha syml gyda plant, gwneud celf gyda plant mwyn I plant cael eu lleisiau I clywed yn erbyn anghyfiawnder hinsawdd. Mae hyn wedi datblygu nawr I gynnwys eglwysi a chymunedau. Mae hwn ddim jyst yn rhywbeth I plant sy'n neud lluniau. Mae hwn yn rhywbeth sydd ni gyd yn gallu cymryd ran ynddo. Gallu cael sleid nesaf, Helen, diolch. Felly beth yw Wel, mae'n modd y ceisio deall anghyfiawnder hinsawdd a siarad anghyfiawnder hinsawdd mewn cyd-destun diwynyddol gyda phlant, gyda disgyblion, trwy defnyddio celf. A mae hwnna'n rhan bwysig. Mae'n bwysig nodi fod yn brosiect I bawb. Mae nifer o adnoddau wedi targedu at blant sy'n gynorthwyo creu celf, ond bwriad y tîm ieuenctid yw bod hyn yn rhywbeth sy'n gallu cael ei wneud gyda plant o bob oedran, gyda oedolion hefyd. Felly, enghraifft, gallwch chi cynnal sesiwn fer yn eich dosbarth ysgol Sul, I greu celf a dysgu am gyfiawnder hinsawdd. Mae'n adnoddau ar gyfer hyn. Neu efallai bod chi'n adnabod athrawon sydd eisiau cynllun gwers ar gyfer addysg grefyddol neu rhywbeth felly. Mae adnoddau ar gyfer hyn. Neu efallai bod chi fel eglwys sydd eisiau cynnal oedfa tipyn bach yn wahanol. Mae'n adnoddau ar gyfer hyn hefyd. Felly, ni gael y sleid nesaf a clic arall I gael. Dyna sut mae yna dudalen yn y Gymraeg. Mae yna 2 wers, cynllun gwers yn y Gymraeg. Mae rhain wedi cael ei anelu at blant cyfnod allweddol 2 a mae'n gallu cael ei addasu ar gyfer cyfnod allweddol 3 hefyd. A mae yna mwy o stwff yn Saesneg, achos dyna sut mae'n anffodus dim wedi cyfieithu popeth. Felly mae'r tîm yn Lloegr wedi creu adnoddau gynorthwyo creu y celf sy'n gallu cael ei lawrlwytho hefyd. Yn ogystal ag hyn, mae modd archebu yn rad ac yn ddim pecynnau sy'n cynnwys posteri. Ac chi'n cael y sleid nesaf, Helen, diolch. Posteri a chardiau post mwyn ysbrydoli neu lliwio'r muriau mewn ffordd pan chi'n neud y gwaith yma, neu'n cynnal yr oedfa, neu'n cynnal y gwers gyda plant a phobl ifanc. A cafodd y posteri yma I greu gan 10 artist o 10 gwlad yn y byd. A mae'n bleser gallu dweud fod Cymru yn un o'r gwledydd yna. A cafon ni yr artist unwaith eto Jeremy Thomas. Dyma enghraifft I chi o waith yn Panama. A chi'n gallu gweld mae'r gwaith yn hyfryd plant o Panama yn cyfrannu at y poster yma. Ac yng Nghymru, Jeremy Thomas yn gweithio gyda ysgol uwchradd ac ysgol gynradd. Felly, y posteri yma, maen nhw mewn ffordd I fod I ysbrydoli chi I weld beth sy'n bosibl cael ei wneud yn y prosiect yma. Helen, ti gael y sleid nesaf. O'n I eisiau dangos hwn, nes I ddim llwyddo wneud hwn yn y sesiwn Saesneg,
Ond oedd pob plentyn yn y fenni wedi cael darn o bapur fel hyn, a oedd Jeremy yn siarad gyda nhw am anghyfiawnder hinsawdd, a'r bwriad oedd creu celf sy'n adlewyrchu teimladau nhw. A fi siŵr chi gallu gweld o'r esiample yma ar y sgrin, maen nhw ddim i gyd o blant ysgol gynradd, maen nhw'n dalentog iawn os oedd hwnna i gyd o'r ysgol gynradd. Ond fi'n siŵr chi gallu gweld faint mor grymus, faint mor pwerus yw'r negeseuon sy'n dod trwy yn y gwaith celf yma. A dyma rei o'r esiample nath cael i roi at ei gilydd i greu y poster Cymraeg. A mae hwnna ar gael, felly plis cysylltwch â Helen neu Eleri am manylion, neu fi wrth gwrs, allai helpu chi da hwnna. A plis gadewch chi ni wybod ar drydar neu Facebook, os ydych chi'n bwriadu gwneud rhywbeth fel hyn gyda'ch dosbarth yn yr ysgol neu yn yr ysgol Sul. Rwy'n edrych mlaen i fynychu Capel y Crwys ym mis Ebrill i gynnal sesiwn ar lythyrau dros y greadigaeth. Felly mae hwn yn rhywbeth cyffrous iawn. Gallu gael y sleid nesaf, Helen, diolch. Beth nesaf o ran gwaith ieuenctid a phlant? Wel, ni'n bwriadu cael aelod staff newydd, fydd yn gallu ymroi'r gwaith yma yn gyfan gwbl, ni'n gyffrous iawn am hynny. Ni hefyd yn bwriadu fod yn yr Eisteddfod yr Urdd. Mae yna prosiect ar fi'n dechrau sydd yn mynd i gael arddangosfeydd o lythyrau yn y Gydeirlannau dros y wlad, felly dyn ni'n gobeithio cyfrannu at hynny fel Cymru. A dyn ni'n bwriadu, unwaith mae'r person newydd yn y swydd, datblygu adnoddau newydd sydd yn adlewyrchu y newidiadau yn y cwricwlwm. A hefyd, mae'n hyfryd nawr wrth i'r cyd-destun gwella o ran Covid, ail ddechrau codi arian gyda'r ysgolion. Rwy'n mynd i siarad yn ysgol yn Llandaff, a maen nhw'n bwriadu codi arian fel ysgol. A mae hwn yn rhywbeth hyfryd ni'n gallu wneud a cynorthwyo gyda hefyd. Felly, dyna fy mwtyn i drosto. Os mae unrhyw cwestiynau, ydych chi rowch yn y blwch isod, a nawn ni ddod nôl ato chi'n fuan. Diolch yn fawr. A nawr nôl at Mari i holi chi. Diolch. Diolch Nathan, a diolch pawb. Diolch i bawb am y cyfraniadau gwahanol ac i Elaine a Andrew yn enwedig. Mae Andrew, oedd Andrew gyda ni, ond dwi ddim yn meddwl, dwi'n meddwl bod wedi gadael nawr. Felly does dim cyfle i chi holi cwestiynau pellach i Andrew. Ond chi bod, themau o gyd-sefyll ar draws popeth ni wedi clywed yn dife Andrew ac Elaine yn sôn trwy y cerdded bod cyfraniadau gwahanol yn gallu dod at ei gilydd, bod mwy yn gallu cael ei cyflawni pryd ni'n cyd-sefyll gyda'n gilydd. Ni'n mynd i agor am cyfnod bach o gwestiynau neu trafodaeth. Felly mae croeso i chi rhoi cwestiynau yn y chat box os licech chi, ond os licech chi dod ar y meicroffon, os welltech chi holi cwestiwn ar lafar. Mae yna bocs bach ar gwaelod y sgrin sydd gyda smiley face o'r enw reactions, a mae yna botwm i godi llaw, fel bod ni'n gallu gweld bod chi eisiau holi cwestiwn o dod mewn i siarad. Mae 3 sylw, os na i gychwyn efo hynny, ia. Dwi jyst yn mynd yn ôl i cychwyn, ond y sylw pwysig iawn gan Hefin Jones ar y dechrau, fel mae'r argyfwng hinsawdd yn mynd i arwain at nifer o broblemau eraill. A mae Zimbabwe hefyd yn un o wledydd Affrica lle mae lefelau malaria mynd i gynyddu yn sylweddol wrth i'r ucheldiroedd gnesu a troi'n gynefin i'r mosquito a'r parasites, yr haint yna. Felly, mae'n ystyried yr effeithiau mae'r argyfwng hinsawdd yn mynd i ddatblygu mewn meysydd mwy eang, wrth gwrs. Mae Hefin wedi gorfod gadael rwan, oedd o'n darlithio bore yma ar newid hinsawdd.
oedd na gwestiwn ynglyn â ffurflen a Gymraeg. Dwi'n meddwl bod hwnnw wedi cael ei ateb. A mae yna gwestiwn am llythyrau'r greadigaeth yn dod i Gadeirlan Bangor. Dwi'n gobeithio'n fawr iawn y bydd. Mae yna modd i ni gynnwys gweithgareddau llythyrau'r greadigaeth ym mhlwm wrth daith Andrew ar draws y gogledd. Felly byddai'n braf iawn cael casgliad o lyniau yn cael ei arddangos yn Llanelwy ac yn Mangor, a hefyd yn Steddfod yr Urdd sydd yn dod i Dinbych wythnos ar ôl i'r daith ddod i ben. Felly nawn ni weithio efo'n gilydd yn y gogledd ar hynna. Ie, diolch. Cwestiwn arall ar y funud, ond mae croeso i chi ddadmiwtio a gofyn y cwestiwn, wrth gwrs. Diolch, Mari. Ie, mae llythyrau'r greadigaeth, fel oedd Nathan wedi sôn, yn brosiect sydd yn mae'n datblygu gyda ni, felly does dim byd yn set in stone ar hyn o bryd, ond chi fod diddordeb wrth gwrs gyda ni i gydweithio derbyn cyngor ganddoch chi ynglyn â sut gallwn ni mwynhau y brosiect yna. Ydych chi'n gwybod os dyw cwmnïau fel Tesco yn mynd i ganiatáu bobl i gasglu yn ystod wythnos cymorth Cristnogol eleni? Diolch, Sian. Mae'n cwestiwn da, yn dyw e. Gai gofyn i Helen neu Eleri dod mewn ar y cwestiwn yna? Ie, dyn ni ddim wedi clywed unrhyw beth am Tesco eto, ond fi'n credu mae'r archfarchnadoedd eraill wedi gadael pobl casglu arian, ond dyw Tesco ddim wedi dweud unrhyw beth eto. A sut yw'r ffordd orau i gysylltu gyda nhw neu drefnu felly y cwmnïau eraill? Dwi'n meddwl jyst mynd i'r archfarchnad lleol a gofyn yno, neu os chi'n cysylltu â fi ac Eleri, ni'n gallu helpu rhoi chi mewn cyswllt gyda nhw. OK, iawn, diolch. Llywyd? Ie, diolch yn fawr, Dewi. Ie, mae'n rhyfedd iawn. Mae casglu o D wedi mynd i ni yn yr ardal yma yn amhosibl. Oherwydd cyfreithiau ac yn y blaen a'r arwyddion sydd ar y strydoedd erbyn hyn. Felly ni ddim yn ystyried hwnna o gwbl nawr. A felly ni wedi bod yn gwneud pethau gwahanol. Mae clywed chi'n sôn am lenni o D ac yn y blaen. Mae'n rhywbeth fel yr oes o'r blaen fel petai. Ni'n rhoi am lenni yn yr eglwysi. Byddwn ni'n cael astudiaethau grawys a cyniawau grawys a bydd yr arian am unig gymorth Cristnogol. Felly mae'n gyda ni bwyllgor hynny o mynd o D, mae hwnna wedi mynd i ni yn yr ardal yma. Yn anodd. A mae yna bobl yn casglu mewn rhai archfarchnadoedd, nid yn arbennig ar wythnos cymorth Cristnogol. Maen nhw yn cael slot ar wahanol adegau yn ystod y flwyddyn. O ran y ffaith ydych chi ddim yn gallu mynd o D, ydy hwnna'n cynnwys just roi amlenni trwy drysau pobl, y rai dosbarthu yn unig hefyd, neu just y rai ble ydych chi'n mynd nôl i gasglu'r amlenni? Casglu yw'r broblem. Mae'n ystydoedd, mae rhywbeth cyfreithiol, mae'n ystydoedd yn cael eu targedu yn Ninas Abertawe, maen nhw'n dweud mae yna enw arno fe, hynny yw, chi ddim yn gallu mynd na o gwbl, mae'n no zone, sy'n cofio beth yw'r gair. No cold collars. No cold collars. Ie, mae'n fwy na. Mae efo cyngor sir ganllawiau ar hyn yn dweud. Ie. Felly ni wedi penderfynu, ni'n gadael hwnna, ni wedi gadael hwnna i fynd. Sy'n oddedig. Ie. Un o'r pethau gyda'r amlen newydd nawr, wrth gwrs, yw mae'n amlen sy'n gallu gadael i a rhoi cyfeiriad i bobl i rhoi ddyn nôl. Enghraifft, mae yna rai yn gyfyrddin nawr, maen nhw yn neud, gwedwch yma Mrs Jones yn byw yn Rhif 10, Rhyw Stryd, ynddo fe?
a mae hi'n, neu mae unrhyw un, mae plant hyd yn oed yn gallu rhoi yr ymlenni trwy drws, ond ar yr ymlen mae'n gweud, os chi'n dymuno, gadewch hwn gyda Mrs Jones yn rhif 10. O ie, ni wedi wneud na. Ni wedi cael pethau ar-lein, ni wedi cael pethau ar-lein, cael acsiwn ar-lein, ac yn y blaen a talu'n digidol, mae'r math na o beth wedi gweithio llawer yn well i ni. Wel, mae'r e-amlen wedyn, felly falle bydd hwnna'n opsiwn da i chi ddefnyddio, gan ei fod e mor hawdd i ddefnyddio. Falle bydd hwnna'n haws o ran, ydych chi'n gallu, mae yna fwtwn arno fe, fel bod chi'n gallu rannu ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd, a ydych chi'n gallu printio'r QR code hefyd, a'i dosbarthu o gwmpas y llefydd, falle yn eich siop lleol neu rhywbeth os ys caniatad. So falle bydd hwnna'n opsiwn i chi. Ond ie, diolch i chi. Sori, ti ddim yn nabod eich enw chi heblaw am Dewi ar y sgrin. Annette. Diolch, Annette. Ond ni yn rili ymwybodol. Mae wythnos cymorth Cristnogol wedi newid cymaint yn diwe. A dwi'n meddwl mae'r 2 mlynedd diwethaf wedi bod wedi cynyddu y newid yna, a ni yn clywed lot fwy bod casglu drws i fflws traddodiadol yn lleihau. Ac wrth gwrs mae'r cold calling zones, mae'n lot o lefydd oedd wedi cael ei oedd wedi dod mewn sawl mlynedd yn ôl nawr, bod e ddim yn, it's not applicable ar gyfer lot o casgliadau fel cymorth Cristnogol, mae e dal yn rhoi, mae'n rhoi nervousness ynddyn ni yn dibe, ac yn ni moyn parchu be mae cymunedau ni moyn. Ond beth sy'n taro fi yw bod ni wedi ceisio addasu wythnos cymorth Cristnogol cymaint ag allwn ni, trwy yr amlen, lle gallwch chi roi y trwy'r drws a roi cyfeiriad neu cyfeiriad y post office neu siop lleol i bobl dal gallu roi. A ni wedi gweld cynnydd bod hwnna wedi bod yn ffordd da mewn sawl man yng Nghymru, just wythnos cymorth Cristnogol llynedd. Felly, byddwn ni wir yn licio clywed ganddoch chi os chi'n ceisio pethau fel yna. Ond hefyd, chi'n bod trwy creu ffyrdd digidol a'r heriau unigol, ni eisiau creu cymaint o cyfleoedd a bosib i mwy a mwy o bobl gwahanol i ymwneud â'r gwaith yn y ffordd sy'n gyffyrddus iddyn nhw yn dife. Mae'n sôn ychydig mwy gymleth nag oedd e arfer yn diwe. Roedd yna llaw i fyny gan Eleri. Ydych chi'n moyn dod mewn, Eleri? Wel, oedd o'n reiddiol efo'r ferch wedi gofyn am os oedd Tesco wedi dweud rhywbeth amdan gallu casglu o blaen y drws. Nathon ni ganu fel cytun Bangor, nathon ni ganu Carola i cymorth Cristnogol, ar arian yn mynd i cymorth Cristnogol Nadolig yn Morrison's Bangor, a doedd yna ddim problem o gwbl. Is i just at y ddesg a gofyn i'r ferch yn fanna, da chi'n go. O rai fi roed o mewn llythyr, ond o'n i'n disgwyl bod fi'n gorfod wneud o'n ffurfiol ar y lythyr. Ond y blaw am hynny, oedd na ddim problem. Ond oedd allan y drws yn yr awyr agored. Dwi'n meddwl dyna di pwynt. A nath ni cadw at y canllawia yn gwisgo mygyda ac yn cadw pellter. Na llun os yno, so wedi hi ategu beth wedes i. Oedd yn llwyddiannus iawn. Ac oedd, wrth gwrs, cadw at y canllawiau a canllawiau'r siop, canllawiau'r cyhoedd a canllawiau ni'n hunain hefyd, ac oedd ni'n wrthi am awr. Oedd yn arachog, ie. Cwestiwn bach roedd, o'ch chi'n canu jyst yn y Gymraeg neu yn ddwyieithog? Yn ddwyieithog. Okay. Ac oedd yna ni gyfeilwyr hefyd ar y ffidil a'r recorder, dwi'n cofio'n iawn, Eleri? Ie. Yn iwsio taflen Carola nath gymorth Cristnogol cyhoeddi blynyddoedd maith yn ôl. Dwi'n meddwl bod nhw ar gael ddim mwy, ond efallai fysa Leri yn licio, Leri arall, yn licio gweld os ydyn nhw dal ar gael a ffendio mwy o copïau i ni, oherwydd dwi'n methu'n glir y ffendio copïau gwreiddiol
Bangor o gwbl, o rhaid iddyn ni lun gopio un set oedden ni'n digwydd bod efo. So os da chi'n gallu ffendio'r set o y carola Cymraeg Cristnogol, fyswn i'n ddiolchgar. Diolch. Neu nodyn ar hynna, Leri. Diolch. Fi'n credu lle gael copïau i chi, Leri. Ie, mae'n clywed bod yr adnoddau yn defnyddiol ar hyd y blynyddoedd yn dywe. A mae yna'n syniad lyflu i chi yn Casnewydd yn dywe, Sian. Mae lot o lleisiau da dych chi yn y capel yng Nghasnewydd. Mae'n sylw wedi dod, diolch Aled, diolch am adnoddau Zimbabwe, ac dylen ni myfyrio heddiw am yr sefyllfa yn yr Ukraine. Dyn ni yn gweddio dros y sefyllfa ac yn gobeithio am heddwch buan yno. Diolch chi am y sylw yna, Aled. Os unrhyw gwestiwn neu sylwad ola cyn i ni dod at diwedd ein cyfarfod? Gai just nodi, yr hyn oedd y net, yr un gofid gyda ni yn Aberhonddu ynglyn â casglu o ddrws i ddrws, mae ar draws y wlad. Adnoddau pobl felly i wneud hynny, ond hefyd y cold call zones yma sydd yn dod yn fwy amlwg. Ond chybod, nes i ddeall yn iawn am yr amlen papur, bod yr amlen bydden ni mynd o ddrws i ddrws. Wy'n deall hwnna bod, mae'n wych bod modd dosbarthu heb orfod casglu yw'r broblem. Ond hefyd, bod chi'n gallu defnyddio fe rhoi nhw i eglwysu fel bod nhw'n gallu cael ei defnyddio mewn, fel oedd y net yn sôn, yn adeg y grawys, bla bla, ac yn y blaen. Mae hwnna'n yn rhywbeth defnyddiol iawn, wy'n credu. A diolch i chi am popeth bore yma. Wedi bod yn help ac yn ysbrydoliaeth. Wel do, deallwch chi'n gywir bod nhw'n aml bwrpas, so ydych chi yn gallu defnyddio nhw'n eglwysu a phethau felly, maen nhw ond am i'w defnyddio yn wythnos Cymraeg Cristnogol, gan bod dyddiadau a felly arnyn nhw, sydd ond yn galluogi nhw i gael eu defnyddio yn ystod wythnos yna'n anffodus. Ond gyda'r pethau QR codes, so chi'n gallu cael nhw yn eich mannau addoli, a bydden nhw ar gael trwy gydol y flwyddyn os ydych chi'n creu tudalen, enghraifft GiveStar, a ydych chi hefyd yn gallu cael un o'r device yna, lle mae pobl jyst yn gallu sganio eu cerdyn i roi hefyd, a so nhw'n gallu bod yna trwy gydol y flwyddyn. Sorry, y device yma, ble mae dyn yn cael gafel hwnna, a faint mae'n costi, oes unrhyw syniad? Mae am ddim, a ydych chi'n gallu archebu gyda Mosaic, na i roi rhif yn y chat i chi. Na i roi rhif yn y chat i chi. Bosib gallu ti roi link yn y chat box Eleri at y tudalen ar y gwefan. Bydd yn egluro chydig mwy am technoleg yna. Mae'n rhywbeth wych, actually. Mae'n rhywbeth gallech chi addasu fel grwpiau ac eglwysu ar gyfer apeliadau gwahanol trwy gydol y flwyddyn. A fe werth Eleri i weid bach mwy am Mosaic, lle bod bobl ddim yn deall beth yw Mosaic? Iawn, so Mosaic nhw yw'r man ble ydych chi'n gallu archebu deunyddiau Cymraeg Cristnogol, so ydych chi'n gallu ffonio nhw unrhyw adeg o'r flwyddyn, neu e-bostio nhw, ond mae ffôn yn well, a jyst archebu pethau, a maen nhw'n anelu anfon pethau i chi o fewn 3 diwrnod gwaith, ond yn amlwg gyda adegau prysur, bydd hwnna'n wahanol, ond ie, maen nhw'n warehouse newydd dyn ni'n defnyddio, ond maen nhw'n dda, maen nhw'n hyfryd. Sian, oedd yna cwestiwn olaf gen ti? Wel, jyst un sylwad, a fydde fe'n syniad i gael amlen, byddech chi'n gallu defnyddio trwy'r flwyddyn, yn hytrach na dim ond yn ystod
wythnos Cymraeg Cristnogol na un sylwad. A'r peth arall yw, os dyn ni'n trefnu i gasglu yn mewn un o'r archfarchnadoedd, y dwy ar ddeall taw dim ond trwy ddefnyddio y dyfais cardiau nawr ni fod i gasglu, neu ydw e'n dal yn bosib i gasglu jyst arian parod? Ti eisiau fi ymateb, Eleri? Iawn. So, gyda'r amlenni, trwy'r blwyddyn mae amlen generic sy'n dwyieithog yn gallu defnyddio am unrhyw ymgyrch yn yr eglwys. Dwi ddim wedi cael ei darlunio i mynd trwy'r drysiau, ond mae'n iawn yn yr eglwys. Ac hefyd mae amlen am argyfyngiau. So, mae'r amlen yma ar gael yn Cymraeg neu Saesneg. A gyda casgliadau ar y stryd, mae'n dal yn iawn i wneud arian parod a mae bwcedi a'r collecting tins ar gael i defnyddio os chi'n wneud hynny. Ella cael ei egluro hefyd bod y gyfraith efo casglu o DD yn eitha cyfyngedig a bod angen i'r amlenni fod yn benodol ar gyfer yr wythnos, fel na bobl ddim yn cael eu twyllo tu allan i'r wythnos. Felly mae'r gyfraith yn cyfyngu ni yn hynny o beth. Ond mae yna gannoedd o filoedd o amlenni yn cael eu paratoi wrth gwrs ar gyfer wythnos Cymraeg Cristnogol, a mae'r gwastraff yn eitha isel, dwi'n meddwl, ar yr amlenni rheini. Ie, mae'r amlenni yn cael ei dylunio'n arbennig ar gyfer yr ymgyrch y flwyddyn yna ac i cyd-fynd gyda adverteisio gwahanol i wneud yn siŵr bod nhw'n cael eu sylwi ymhlith y post gwahanol mae pobl yn derbyn yn dyfa. Ond diolch o galon i chi. Mari, lle wedi un peth arall, dylunio atgoffa bobl, mae bobl yn sôn am gasglu yn yr archfarchnadoedd ac yn cael cyniatad rheolwr yr archfarchnad. Ond os ydych chi'n casglu ar y stryd, wrth gwrs mae'n eich cael cyniatad y cyngor lleol. Mae hwnnw'n rhywbeth ychwanegol. A mae yna gardiau gan Cymraeg Cristnogol i chi gasglu ar y stryd, ond bod rhaid cael cyniatad y cyngor i wneud hynny. Diolch, Tom. Right, ni'n mynd i dod â cyfarfod ni ben 5 munud yn hwyr, ond mae wedi bod yn braf i sgwrsio, ond mae'r cwestiynau yma wedi bod yn reit pwysig yn dyn nhw. Pryd des i nôl o gyfnod mamolaeth llynedd jyst cyn i wythnos Cymraeg Cristnogol cychwyn, o'n i chydig yn apprehensif i gweld beth oedd wedi cael ei gynllunio ar gyfer yr wythnos eleni. Ac mewn un ffordd, o'n i just mor surprised really di ysbrydoli gan cymaint oedd wedi ei drefnu. Llynedd, just cwpl o fisoedd yn ôl, o'n i dal yng nghanol y pandemig ond oedden ni. Ac mae'n calonogol i glywed, chi'n bod yn y chat box, yr holl cynlluniau sydd yn ni ar gyfer yr wythnos eleni i gweld mwy a mwy wrth i ni dod i ni, dew a'i mynd dod allan o'r pandemig yn dyfa. Ond chi bod, mewn ystyr arall, dylwn ni ddim wedi bod yn surprised o gwbl yn gweld yr holl gweithgarwch, achos chi bod, mae galwad Duw i ni fod y bobl sydd yn ymateb i lleisiau y tlawd. Mae e'n galwad gryf, mae e'n un sydd ddim jyst yn effeithio Cristnogion, mae e'n ymestyn i pawb i greadigaeth Duw yn dywe, a mae'r galwad yna mor gryf a mae e erioed wedi bod. So mae amser ni yn dod i ben. Plis cysylltwch os hoffech chi unrhyw manylion pellach am beth sydd wedi cael ei rannu, bydde Eleri a Helen yn rili cyffroes i glywed gennych chi dros y ffôn. Ar ôl y cyfarfod, mi fyddwch chi'n derbyn e-bost sydd yn cynnwys linc i holiadur. Byddwn ni yn ddiolchgar iawn os medrwch chi lenwi hwn. Ni wedi bod trwy cyfnod anarferol am gyfnod hir nawr ydyn ni, ond wrth feddwl at y dyfodol, a'r posibiliadau o gyfarfod mewn person, sut medrwn ni fel Cymraeg Cristnogol yng Nghymru, y rwydwaith ar draws y wlad, sut medrwn ni ymgynnull mewn ffordd sydd yn ddefnyddiol a mewn ffordd sydd yn bwrpasol yn y misoedd a'r blynyddoedd i ddod. Wrth gwrs, wrth i ni feddwl am dod â mwy a mwy o bobl mewn i'r gwaith mor
hollbwysig hwn. Felly wrth i ni dod i ben, dwi am i ni gofio y galwad geiriau mor enwog i ni, y galwad yn Micah 6. Boed i ni fod yn bobl sydd yn hybu cyfiawnder, yn bod yn bobl sydd yn hael bob amser, ac yn byw yn oelaidd ac yn ifydd i ddew. Gras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, nawr yn y gwaith hwn, ac am byth. Amen. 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 Diolch i chi a phob bendith. Diolch yn fawr. Diolch i chi am eich gwaith. Diolch. Diolch pawb. Fawr. Hwyl. Ie, Cheryl. Sori. Trafferthion. O, mae'n nifer, di methu cysylltu. O, ie, wir. Ie, di'n cael e-byst yn ystod yr cyflwyniad, so mae'n rai dal di methu. Oedd y link o'n i wedi gael trwy event Bright. Dwi'n yn gwybod beth ddigwyddodd efo hwnnw, neu hynny di oedd o ddim yn gadael mi ddod i fewn, heb blaw. Wel, dwi'n yn siŵr iawn. Ces i e-bost o rhywun yr un peth nawr. Oedd y link ddim yn gweithio, so mwyn hwnna'n... Ond dwi'n falch bod chi wedi cyrraedd. Ond dwi'n yn gwybod weithiau, ti'n archebu ticedi, enghraifft, efo Merched y Wawr, da ni'n archeb yr ticad ar gyfer yr digwyddiad, a ti jyst yn clicio na fo, a dyna fo. A wedyn, heddiw, oedd na rhywbeth i wneud, oedd yn gofyn, o dwi ddim wedi logio i fewn, a beth yw'r cyfeiriad e-bost, a rhyw bethau felly, a wedyn, oedd o jyst yn rhywbeth oedd yn lot o bethau, lle. Oedd fi wedi notisio bod chi wedi e-bostio. Wedyn, ti'n dechrau meddwl, sut dwi'n mynd i wneud hyn? A wedyn, erbyn i ti anfon y link arall, Llunos, oedd y cyfrifiadur yn deud, na. Fi'n sylwi bod yna e-bost wedi dod i, mwyn ein e-bost wedi dod i fi hefyd, bobl wedi methu ymuno. Nawr yn gweld nhw. Ie, mae'n anodd gweld e-bus pan ydych chi ar Zoom hefyd, achos y Zoom yn rheddi'ch sgrin chi. Mae'n gweld yr arfer bach felyn. A wedyn, ti'n eisiau gyrru text, neu, ti'n siŵr iawn o sut dwi'n mynd i cael. Wel, na beth ddigwyddodd gyda fi, ges i destun a les i'r link newydd iddyn nhw, wedyn a beth o'n mewn, Ond wel, na fo. A wedyn, mae'r signal wedyn, neu mae'r cyfrifiadur wedyn cael llambol. A'r stormydd hefyd. Ie. Na fo. Mi ddown i ben. Rhyw dro. Diolch yn fawr, Cydyd. Diolch. Ta nawr. Ta.